oleme Hiiumaal 2 meetrit pikkuse värk. 2 kilomeetrit, mitte meetrit. 2 meetrit, kuule, see oleks veits lüüke, väh? See oleks üks autogi oleks siin, ühti kautu. Oleks küll. Pool autot oleks. Jää. Yeah. Follow me, so full of it. Mida? Hakkavad järjest katki või näeme, eks? Oota, kuule, kus sisse auto on? Nii ees juba, väh? Vau, kui ees. Ei, ta ei ole liikub, lihtsalt auto siin järgi tulnud. Vahe pole, me mõtleme, et ta on ees. Ja meie kuitame ette. Nagu aeg parem nii. Ma arvan, ma võiks pildistada ka vahepeal edasi ja tagasi, kui me pool maad oleme kõndinud ära. Oo, siin oli taha. Sheri kama. Oota, ma üritan.